Ya, kita bongkar lagi, bosku. Anda bisa like, share, and subscribe ya, bosku. Iya, ini dia, bosku, dengan kapasitas ratusan ekor. Ekor, bos. Ambiar no, bos. Ajur. Jangan biarkan rambutnya Pak Agus kayak lurus. Harus keriting, bos. Nangap dulu ku. Yes. Lấy góc suhu ấy. Thế đâu kan? Đấy. Vừa đúng. Đấy, thế chưa? Ok. Kiwir, bos. Kurang. Baru lah. Bos. Enggak. Ini omah biasa. Dewi alay. Ya. Iya. Nah. Angin gitu. Nah, kita. Lagu yang baru tak kasih loh. Bawa perane. Tapi nom, tapi mengiyakan Astral.
Rek. Tuh. Setelah ini. Kalau kafe. Oke, kau rengok anu mas, sisi mas. Kalau campur bang. Gimanakah penampakan bodol? Tutup aja. Langkah bingit bodol. Selesai. Kayak marah-marah mbak. Kewer-kewer semua bos, big super. Jadi live-nya live apa ini? Enggak left ya. Nyala ya. Enggak kasih lah buat nyala. Sinyalnya boleh. Oh, musuh terus. Hotspot dong, wifi. 20 bos. Wih, kewer-kewer bos. 20 bos. Mantap bosku. Bos. Melengkung. Eksekusi Pak Naro buat pasangan besok. Rasanya gurih banget ya Pak Nono. Betulnya. Curan. Ambiar. Kan roti setrum. Itu nih kono ono lho Pak. 19.20. Kewer bosku. 20 cm. Yang penting ibu kan urung bu eksekusi lampunya mah mati kan. Ibu di kampus. Telu saya. Perteman. Ono kaki gede anggrek bisa lihat kafe. Kaki hitam. DP betina. Kita kabeh wong online jare kaki hitam. Jorok. Kaki hitam bosku.
Big posturnya bos, jumbo super. Yang datang yang hari ini bos, benar-benar super bos. Cukup dengan harga 1 juta saja bos. Nggak mahal-mahal bos. Acara pernikahan Pak Ferry sama Pak Ferry sama Pak Didi bos. Untung nggak ada orangnya bos. Pasti tak rawat tidak juga. Rawat yang pasang setengah. Pasang setengah. Saya lagi. Ada bumbu. Kalau orangnya boleh kalau gacorannya tidak. Pak. Cair, Pak. Cair. Buat kawin, Pak. Hiburan ya. Buat hiburan. Tudung, Pak. Ya. Ini bosku yang datang malam ini bosku, benar-benar super bosku. Budi kayak mau tau rek Pak Mas. Kak beda bos itu. Nah ini asli bos. Hei, brodol. Brodol Budi.
Ini HP-nya ini muni dhewe. Oke bosku ya, cukup sekian untuk live streamingnya bosku. Silahkan anda yang minat hubungin kontak nomor di atas ya bosku. Salam sukses selalu, salam MBRK Ambiarno bos.